100, 100। দাদা, এটা কি কাপড় ধোয়ার সাবান? 100, 100। দিল্লি যায় আছে, দিল্লি, দিল্লি যায় আছে, 100 টাকা, 100 টাকা, দিল্লি যায় আছে। তিনটা করে 100, তিনটা করে 100। Hello guys, jotono haino hai ani tei kaisa kwtal vlog bai lamsogo. Hinkhe guys, salnwi saltham swkang ang kaisa vlog upload khaimani, reduction ni twinai ta, hinkhe o dino ang sajakliya. Bo din theke start ong tei mane paithak, last date bwswk jora tong, abo ang sajakliya ta. Hinkhe ang je dino vlog shoot khaikhe o dino hinkhe reduction start bo wngya kho, hinkhe poran dino se wngkha, hinkhe thangwi nugwi kha je reduction khulukna bagwi ready khai tongkha, hinkhe tini hinkhe ang norok bai full vlog share khaisinai da, reduction ni. Hinkhe guys, reduction cholinai, start wngkha 1st April ni theka, hinkhe last date hinkhe 14 tarik, 14 tarik o ses wngnai, 15 tarik o hinkhe Bengali New Year. Hinkhe tini hinkhe third day reduction cholimani, hinkhe tini kisa thangnai Sokontola road o bahai naigana. O dino hinkhe khusi khulukya kho, ang aboni sakang no video khlai paikha ta, vlog khai paikha. Hinkhe tini khe choli tongo titiyo din reduction, hinkhe naigana bahai tamo tamo choli tong Sokontola market o, bopti bopti manwi rok reduction rikha naigana. Hinkhe video no chaya sak nai tongdi. Thangwi tongo tuition o, tuition thangwi tei aro kisa guruknai. Guys, hinkhe yang buhuk twi Orient Chomoni ni theka reduction achukha. Hinkhe ayang twi hinkhe Sukontola road, tarpore hinkhe Hawkers Corner. Ayang pura reduction achuk paijak, lama kuphurung borok. Hinkhe tabuk thangwi tongo Sukontola road phasing. Hinkhe guys, omono Choitro Mela bo hinwi mano, Sukontola market, Choitro Mela, Sukontola road hinkhe kwbangma manwi no phalo, ri chum, juta, mairang lota, dasa, tamo sanai, teibo tongo kwbangma manwi no, hinkhe video no choya sak nai tongdi. এটা কেমনে? 180 জোড়া 300। শুরু হয়ে গেছে গা, 100, 100। তুলে দাও, তুলে দাও। 100, 100, 100, 100। Cotton shirt 100 টাকা, 100 টাকা, 100 টাকা, 100 টাকা, 100। Cotton shirt 100 টাকা, 100 টাকা, 100, 100, 100। तो मुझे बोला अपना नहीं देता है और मैं जब से बोला अभी लेता। सही, सही। Shirt 100, 100, 100, 100। ও, 100, 100, 100, 100। 150। কত, 150 এটা? 150 টাকা। জোড়ায় নিলে 180, জোড়ায় নিলে 180, হাফ প্যান্ট 100, 100, জোড়ায় নিলে 180। 100, 100, 100, 100। আমার তার আমি এনে বইয়া গেলাম মানে আর 100, 100, তিনটা 100, চারটা 100। মাত্র 150। 150। 150, 150। হ্যাঁ? দেখ কেমনে? জোড়া 50। তিনটা 50 হইতো না? দুইটা 150, দুইটা 150। দুইটা 150। Kwchwgwi pali ayang ani bwsa. Komaio. Yang kwma baikha. Omo hingkha obo mang naio. কত রে? 20 টাকা, 20 টাকা দাও। Wngkha kaisa narwk nang glak. Laijol. কত? 20 টাকা। 50 টাকা। দুইটা। Kwswgwi paya, kwswgwi, kwswgwi. পুদিনার রস। Half pant 100, half pant 100। Cotton half pant, cotton half pant. আবার লাগলো 100, আবার লাগলো। O ma, o ma, o ma. O ma yo. Tini dino aswk hai thangkha. বাচ্চা লয়ে এলান। অত দাঁড়ানোর টাইম পাইতেন না, ভিড়ে। হাঁটতে থাকো। হাঁটতে থাকো। ভাই কইবো তো। ও মা, উল্টা আয় পরে দেখি আবার। খেলা লাগিয়া। Suliya. O, riganai. Kemne basra? 250, gore 250, 250, special offer. Ngori no saban sama. Ham saban mo. Saban, saban. Saban kwrwi. Fini, fini. Saban. Nam dam nai, saban. Nai, asam no saban abo. Rejectionor somoy damadami nai ar. 100 টাকা, জোড়া 100 টাকা। Ani baba ni peng naikha. দুই পিস 100 টাকা, প্যান্ট লাগানো গামছা, দুই পিস 100 টাকা। দুই পিস 100 po. দুই পিস করে 100 টাকা। দুই পিস 100। এই যে, প্যান্ট লাগিয়ে দুই পিস 100 গামছা। 20 টাকা কম দাও। 20 টাকা কম দাও। 140 টাকা po, nighty rok. 250, 250, 250, 250। Sa gorom. O borok borok ni sa gorom twi phai lo phai sa khai paikha. Duita 80 taka. 40 taka khai. Guys, reduction gurukre gurukre tabuk khe kisa first cry o habwi naina nai tongo. Ani bwsani banta rik paijak ya kho, rik nai tongo boni tabuk summer season ni. Hingke ani logi logi norok bo naidi, ri rok nara naithokjak, hingke o jagani rik ni price rok bahai naidi, rik ni quality rok. এরকম এটা একটু বড় হবে বেশি। একটু রেক রেক দেখাও, রেক রেকটা। রেড কালারের মধ্যে। ওই রেক রেক। এটা? হ্যাঁ, এরকম। এটা ছোট হয়ে যাবে। এটা বেশি বড়, এটা ভালো লাগে না আমার। রেক রেকটা আমার ভালো লাগে। দেখো তো। দেখি, ফ্যাশন। ভাই, যেমন প্রাইস রক। কোনো অফার টফার নাই। পয়লা বৈশাখের অফার দেয় না। 599। ও। First cry kisa habwi nai. প্লেটটা নিচে কি না নিচে? First muni. মাত্র 150। আহা। Alai bai na thongo. Komo sao. Bota koi phunu. Naile. Ni kha bota koi phunu. Ni kha. Ei bai, ang se ang asar khlai bai. Bangdo na. Niki bangbo. প্লাস্টিক না আর কি, বাজারে যেমন এটি। হ্যাঁ। প্লাস্টিক। এটা ভাঙে? কেমনে? এটা 90 টাকা পিস। ও, kaisa 190 টাকা po. আর ওইটা? হ্যাঁ। এটা? 110 টাকা পিস, 100 টাকা। কেমনে কুটি? 150। মশারি কেমনে? 250। ও, 250। হ্যাঁ, যাক। 150 রুপিয়ার মান নাই। Offer, tam sabono obo television ko. দাদা, এটা কি কাপড় ধোয়ার সাবান নাকি দা? কাপড় ধোয়া নাকি? কত? আটা? Tam television, tam television. আগের দিনের টেলিভিশন না এটা। ফ্রি সুজানা খাবেন, ফ্রি সুজানা। না দে। Abo twi sa mung jago. Sela ma mugore sara. Ngani ko. Yak de su su ya buk ne ro. Khikrok de ro. Abo yak bai ni wanta tabuk. Borok rok bwswk kobor kobor. Je hadrwi dubukjak sorok. Yang khe phali tongo bija, bono chalaijak. Red color, red color bahai rakhe. Color? Juice, আর একটু লই দিবে। পরে খায়া, সিরাপ করে পরে লই। Iko ani mamma. क्या खा रही है? ये क्या है? हाँ? गोला, गोल, गोला, गोल, गोला। गोला खा रही है मेरी पापा। अच्छा है क्या? हाँ? दिखाएंगे। हाँ, ये कॉटन का है? कॉटन ही है। हाँ। थोड़ा सा दिखा दीजिए। 100, 100, 100, 100, 100। छोटू, 100, 100, 100, 100। ये दोनों डाल दो। रख दो, रख दो। ये देखो ना, ये अच्छा है क्या? Oh, hai nung nai. Shirt 100, 100, 100, 100। Oh, hai nung. Abo hai mo. ये पैक करना है? शर्ट 100 टका, 100 टका मात्र, 100 मात्र, 100। लेके जाओ 100 टका, 100, 100, 100, शर्ट का। Abo hai na. हो जाएगा। Na, na, ya. Wang lah, iba ya. ये देना है। ऑनलाइन। एक ही बार? एकटा? लाओ, आप उसमें डालो पॉकेट में। 27 सेकंड पहले डालिएगा। हाँ, हाँ। Sabole. इसके नोट दे रहे हैं। Bisi bai khulai di, khulai di. Size bai sila. L ang na L, chiko chiko na. 100, 100। दिल्ली से आया सेल, दिल्ली, दिल्ली से आया सेल, 100 टका, 100 टका, दिल्ली से आया सेल। 100 टका, 100 मात्र, 100 मात्र, 100, 100। अरे भाई, बोलो, आज नहीं लगा। Ani gulungni banta se ma pailiya. Ayang stall bazar phai thanai ma se bukha thang se ta. Uma, uma. Uma, thang phaikha reduction. Reduction এর বাবা, reduction। 100, 100, 100, 100। ये देखो, 100, 100। दिल्ली से आई हूँ। ये देखो, ये देखो। अब खुलकर दिखाऊंगा 100 रुपीस का शर्ट कैसा है। Guys, nari kosong tam paito phaikha, tam paito phunga dage yang. Koma hingka 100, 100, 100 taka ni t-shirt, eklo phunga dage na. Hai kore ne. Kaham no. Te bahai ang 100 taka, suti ni. Pure suti. Kaham no. Sela kormo wngsini tabuk le. Imo kanai wasa kormo lulu songkhane. Mani gai rik bisi nango. I peti ni, mo khe peti ni si. Oke, bo 100 taka damni kanthung, daily daily kana nang. Change khai khai na. 500 taka damni kani pusu gola. Asuk damni borok ya. Komota kaisa. O, atong kwnwi. Omo se chini reduction ni shopping. Only 20 taka, 20 taka. Hwnkhe omo rok use khai man hai se. Obtwi haino se hino reduction. Hai khe no kisa rina nang ta. Reduction hinkhe ba. Haino omo hai tak dogano paina thang khe omo hai rok 45 taka rok. Guys, hinkhe titiyo din ni reduction ni vlog aswk twi narigo. Obtwi hai taibo vlog rok naina muchung kha hinkhe ba ani channel no subscribe khainai next vlog rok follow khlai di ta. Town o bo jaga o sobse low price bai reduction ri, next vlog ang share khlai no hinkhe ang abo belai no chobjago o jaga teibo, Sukantola road bari ta kaisa jaga tongo town o, belai no low price bai manwi rok phaljago.